Башкортостандың ядуслар бірлігіне бұйыл туққан ел. Нашайқанлы республикала район қалаларында ядусы әм китап оқушылары сұрашудары ула башланы, һәм бұл иртәні біздің менен Башкортостанның атқанынған матбуғат һәм кең мәгълүмат хезмәткәре, Шәһид Құдайбердин исемендәге премия лауреаты, Башкортостанның Милли әдәбият музейы директоры Миләүшә Каһарманова каршылы. Хәйрле иртә, Миләүшә сәйгә фәргыды. Хәйрле һәммәгә. Күрүбезгә бик шатбыз. Бuna ысынлапта 90 елда булып киткән, һәм ошо шәхсән һез килгән соракта, һез нисәнче елда килдегез һәм һез килгән соракта бул бирлек нисегәрәк эшләй? Я дуслар, иң беренче бүген республика халкын изге урадайның һуңгы көненнән кайнар котлайым. Менә без былай күмәкләшеп килдек, һәм күмәкләшеп уның ахырына ла итеп барабыз. Менә шу изге теләкләрне иткергә теләйм һәм һезнең урауга килгәндә инде я дуслар берлегенә мин әгәр дә дөрес әйтелһәм 14нче ел килдем, 2014нче ел. Ядуслар оешмаһына индем, ядусы буларак теркәлдем. Һәм менә бу битендә без һәрберебез әйтәбез, миңа ядусы булыр өчен берлек кирәкмәй, оешма кирәкмәй, һәркем индивидуаль ядусы үз яңгыда эшләй торган кеше, әмма ләкин ядусларга аралашып, кәңәшләшеп, тупланып яшәү өчен менә бу оешма кирәк. Һәм менә ошо урында кайберләр ысынлапта ядусы булам дигәндә, димәк ошо берлеккә кереп кенә ядусы булып китә алам. Юк, ядусы һинең ядусылык сифатыңды, һәләтеңде бул берлек берничек тә үзгәртә алмай. Берлеккә керһәң дә, кермәһәң дә дөресрәге оешма ул. Оешмага керһәң дә, кермәһәң дә һин ядусы булуың унан тормай. Һин оешмаһыз да ядусы була алаһың, оешма менән дә бер кемдә була алмай калырга мөмкин. Әмма ләкин безгә менә аралашып яшәү өчен ошо оешма кирәк икәнлекне без аңлайбыз. Аралашып яшәгән бер майдан дип әйтергә була. Һәм шулай ук безнең мәгълүмат буенча, һезнең оешма узган Аднала Баймак районында бер төркем ядуслар менән укучыларыгыз менән очрашуда булып кайтты. Ниндирәк форматта үтте бу сара? Әйе, бына без был эште инде күптән башлаганбыз. Быга тиклем әле Архангель районында, Авыргазы районында, Учалы, Белорет, Бөрьән, Баймак, бына шу районнарда без йөреп чыктык. Һигез менә мин үзем барган районнардан бер 8 район булды. Шулай ук башка төркемдәрдә йөреп ята. Менә без әле барган вакытта параллель рәвештә без чыктык Баймакка, бер төркем чыкты Бөрьәнгә. Халык белән аралашу, халыкты күреп белеү, ядусларны халыкка күрһәтү, әсәрҙәр буенча һөйләшү. Менә шул дип халык менән аралашып күреп һөйләшү. Элек без бит менә бала сакта мәктәпкә, авылга ядуслар килгәнлеген без шул хәтлем олы байрам һәмәк иҫләп кала торгайнык, бит көтүп ала торгайнык. Шунлыктан менә ошо традицияларны, юлларны яңыртып, без дә райондар буйлап, авылдар буйлап 10 кеше булһа, 15 кеше булһа, осрашып, күрешеп, халык менән аралашып йөрибез. Һәм аралашып дигәндә нинди темаларга һөйләшәһегез? Улар нимә белән кызыккан? Гадәттә, һин бит инде капыл яуган карһамак барып төшмәйең, без бәйләнеш тотабыз райондар менән, мәдәният бүлектәре, китапханалар сакыра, осрашуга әзерләнәбез. Нинди ядусы килгәнлеген беләләр, шунлыктан гадәттә хатта заказда яһыйлар, менә шул ядусын әп килүгез һорала, был ядусын әп килүгез һорала. Укылган әсәрҙәр буенча һөйләшәбез. Әмма ләкин нимә менән генә, шигырь менән башлаһак та, әсәрҙәр менән башлаһак та, башка төрлө хис тойғылар тураһында һөйләшү башлаһак та, барыбер дала халыктың үзе теләгән һораударына, үзе теләгән темаларына һөйләшү барып төртелә. Менә аслап та күп кенә райондарда булып кайтканһығыҙ, әмма халык айырыламы? Менә мәсәлән, Бөрьән менән Баймакта алғанда. Укучылар айырыламы? Кемдер күбрәк укый? Менә мин дә уйлый торгайым, башҡорт райондарында халык күберәк укый да, безгә әйҙәгеҙ башҡорт, төп башҡорт, менә Баймак, әйҙәгеҙ Бөрьән, әйҙәгеҙ Әбйәлил райондарына барайыҡ дип, менә шулай дип уйлай торғайныҡ бит инде. Әммә ләкин менә без әле Нефтекама районына сыҡҡан ваҡытта ла, ошо төрлө Ҡырмыҫҡалы, Ауырғазыға сыҡҡан ваҡытта ла, әгәр дә һин үҙең халыҡ менән әүҙем аралашаң, менә бөгөн интернет безгә шундай мөмкинлек бирә бит инде. Халык һине белә, барыбыҙ ла уҡыған. Хатта ләкин ниндәйҙер оло әҫәрҙәреңде уҡымаған хәлдә лә улар һине интернет аша беләләр, журналист булараҡ, блогер булараҡ. Шунлыҡтан мин үҙемдең күҙлектән сығып ҡына әйтәм, инде үҙем өсөн генә яуап бирәм. Барыбер да халык белә, халык уҡый һәм халыҡтың шундай һорауҙары күп. Сынап та менә шундай теге без интернетта ҡарайбыҙ бит инде һәр ваҡыт күберәк негатив күренгән һәм шулай һәм, әммә ләкин халыҡ менән сығып, осрашып, аралаша башлаң, халыҡта ысынлап та позитив күберәк. Позитив күберәк, халыҡта ҡыҙыҡһынған һорауҙар күберәк. Менә шундай миңә аралашыу оҡшай.
нисек кенә энергияны алһала, вакытты алһала, менә 2 көн без менә әле Баймакта 5 җирдә осрашуда алып кайттык. 2 көн иртәнсәк 10-да барып индек тә китапханага, киске 6-га хәтлем туктамай менә шулай һөйләргә туры килде. Хәл дә бетеп китте. Урада иде бит инде. Әмма ләкин шул хәтлек күңел көрәеп сыкты. Менә шулай була. Энергия көз туплап, бәрт алып, кайттык тек табла һәм алдагы осрашулар кайда үтәсәк? Әле алдагы осрашуларга 2 районына, Иглин районы һәм Кырмыскалы районы менән әле бәйләнештә торабыз. Ошо аднала без бер ергә сыкманык, чөнки әле Айгавыл бәйгеһе барды бит инде. Безнең мәдәният бүлектәре, күптәре менә ошо бәйгелә катнаша. Шул хәтлек уларның тыгыз вакытлары булгас, без әдрәк кенә туктатып тордык. Менә килә аднан дәвам итәбез, Иглинга сыгабыз. Көтөгез Иглиндар, һеҙгә лә барып итерҙәр һәм бүгөн ижадсылар берлеге 90 йыллык юбилейын билдәләй дип әйтеп үтеп киттек һәм һеҙҙең ҡарамаҡҡа ижадсылар, яҙыусылар тигәс, беҙ оло быуын вәкилдәрен барыһын да беләбеҙ тиерлек, әммә йәштәр араһында ысын яҙыусылар һәм бармы? Һеҙҙең күҙәтеүҙәр ниндәй? Йәштәр араһында өмөтлө, әлегә ысын яҙыусы дип әйтә алмаһам да, өмөтлө яҙыусылар бар. Улар электә унауҙа 20-лә булмаған. Унау 20 булып күренһәләр дә, бүгенге көндә без белгәндәре уларның шул 2-3 бармаҡман һынарлыҡ ҡына. Менә безнең быуында ла шулай булды. Бездән һуң килә торған быуында ла бөтөнләй өмөтһөҙлөккә бирелергә ярамай. Бар, мәсәлән, менә мин әле Заһиҙә Мусинаның матур гына яҙғанлығын без күреп киләбеҙ. Мин уны тәнҡитләп тә яҙҙым. Уның драма әҫәрен, әммә ләкин прозаик булараҡ уны үҫтерергә мөмкин. Минең йәштәргә теләгем генә бер инде. Тәнҡитте ҡабул итергә кәрәк, үҙегеҙгә эшләргә кәрәк. Заһиҙәнең спектаклендә күрҙек. Спектаклендә ҡараныҡ менә. Мин уның буйынса үҙем тәнҡит һүҙҙәрен яҙҙым. Проза буйынса мин Заһиҙәне бик маҡтаным, күтәрҙем. Сәнғәт әҫәре буйынса тәнҡит яҙҙым бит инде. Шунлыҡтан менә йәштәрҙең ижады гел маҡтауға ғына ҡоролмаһын ине. Улар менә шулай сынығып үҫһен, тәнҡит ишетеп, башҡа төрлө фекерҙәрҙе ишетеп, сағыштырып. Беҙ әгәр ҙә үҫеп килгән 3 кенә яҙыусыбыҙ икән, әйҙәгеҙ беҙгә нисек яҙһаҡ та була типкән булмаһын инде, битарафлыҡ дип уйлайым инде. Үҫтереү өсөн тәнҡит кәрәк. Шәхсән һеҙ үҙегеҙ башланғанда тәнҡитселәр булдымы? Булды. Мин яҙыусылар ойошмаһына, Иң хәтерҙә ҡалғаны ниндәй? Конференцияларға килгән ваҡытта менә шуны тикшереүҙәргә иң беренсе шиғриәткә килдем бит инде. Тамара Ғәниеваның әле булар шиғыр түгел дип әйткәнлеген хәтерләйем. Менә шунан белмәйем 15-20 ел элек микән мин беренсе шиғриәт тикшереүендә үтмәнем секцияла. Икенсе тапҡыр балалар әҙәбиәтенә мин килдем, үтмәнем. Менә шунлыҡтан тәнҡитте мин етерлек ишеттем дип уйлайым һәм эштәремдә тикшерттем. Һәм мин бүгенге көндә ана шуға мохтажмын. Менә бүгенге көндә шундай мохтажлык бар тәнҡиткә. Бүгенге көндә ниндәй эштәр өҫтөндә эшләйһегеҙ? Мин бүгенге көндә прозала эшләйем. Ултырала минең инде әйткәнем булды. Әҫәрҙәрҙе исемләп әйтеп тормайым, әммә ләкин әлеге ваҡытта 7 прозала эшләгән әҫәр. Әҫәрҙәрҙән тыш беҙ һеҙҙе социаль селтәрҙәрҙә лә күҙәтеп барабыҙ, постарығыҙҙы уҡыйбыҙ. Бик ҡыҙыҡлы һәм ошонда һеҙгә тамашасыларҙан ниндәй тәнҡит һүҙҙәре ишетергә тура килгәне бар? Тәнҡит һүҙҙәре лә ул үҙе лә интернетта күренеп тора, комментарийҙарҙа. Сөнки негатив энергияны ҡайҙа сығарға? Интернетта? Тормошта позитив булыр кәрәк. Был минең өсөн ниндәйҙер теге борсола торған мәсьәлә лә түгел. Был мине борсомай ҙа артыҡ, мине артыҡ ҡурҡытмай ҙа. Һәм миндә, нисек әйтәйем икән, комментарийҙарҙы әлбиттә мин уҡыйым, әммә ләкин бөтәһенә лә реакция белдермәйем. Ул шулай булырға тейеш, уны шулай итеп ҡабул итәм. Нисәмә кеше шунса фекер? Шунса фекер, шунлыҡтан һәр кемдең үҙ фекере бар, иҫәпләйем. Ни булһа ла, Миләүшә Сәйғәфәр ҡыҙы, беҙ һеҙҙе күреүебеҙгә шатбыҙ һәм кемдер ҡасандыр бәлки әлегә был шиғыр түгел тибесләрҙә булһа, беҙ һеҙгә төшөрәбеҙ. Бөгөн Башҡортостанның атҡаҙанған матбуғат һәм киң мәғлүмәт хеҙмәткәре Шәһит Ҡоҙайбердин исемендәге премия лауреаты, Башҡортостанның Милли әҙәбиәт музейы директоры Миләүшә Ҡаһарманова. Ҙур рәхмәт килгәнегеҙ өсөн. Рәхмәт һеҙгә.